Hi everyone. I'm going to teach you some small sentences. They'll be very useful for you. ಹಣ್ಣು ಫ್ರೂಟ್. ಐ ನನಗೆ. ಬೇಕು want. ನನಗೆ ಹಣ್ಣು ಬೇಕು. I want fruit. ತಿಂಡಿ ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್. ನನಗೆ ತಿಂಡಿ ಬೇಕು. I want snacks. ಒಂದು ರೊಟ್ಟಿ a roti. ನನಗೆ ಒಂದು ರೊಟ್ಟಿ ಬೇಕು. I want a roti. ಅವನಿಗೆ to him. ಸಕ್ಕರೆ sugar. ಅವನಿಗೆ ಸಕ್ಕರೆ ಬೇಕು. He wants sugar. ಕಾರು ಕಾರ್. ಅವನಿಗೆ ಒಂದು ಕಾರು ಬೇಕು. He wants a car. ಅವಳಿಗೆ to her. ಬಾಳೆಹಣ್ಣು banana. ಅವಳಿಗೆ 1 kg ಬಾಳೆಹಣ್ಣು ಬೇಕು. She wants 1 kg banana. ಸೂಜಿ needle. ಅವಳಿಗೆ ಒಂದು ಸೂಜಿ ಬೇಕು. She wants a needle. ನಾಳೆ tomorrow. ರಜೆ holiday. ಅವರಿಗೆ ನಾಳೆ ರಜೆ ಬೇಕು. They want holiday tomorrow. ಬಟ್ಟೆ cloth. ಅವರಿಗೆ ಬಟ್ಟೆ ಬೇಕು. They want clothes. ಕೊಡು or ಕೊಡಿ give. ಕೊಡು we use if they are our same age or younger than us. Kodi is a respectful word we use to our elders or somebody who is in a higher authority. ನನಗೆ ಹಣ್ಣು ಕೊಡು or ನನಗೆ ಹಣ್ಣು ಕೊಡಿ. Give me fruit. ತರಕಾರಿ vegetable. ನನಗೆ ತರಕಾರಿ ಕೊಡು. Give me vegetables. ಮುತ್ತು kiss. ನನಗೆ ಒಂದು ಮುತ್ತು ಕೊಡು. Give me a kiss. ಹಣ money. ಅವನಿಗೆ ಹಣ ಕೊಡು. Give him money. ಬಳೆಗಳು bangles. ಅವಳಿಗೆ ಬಳೆಗಳನ್ನು ಕೊಡು. Give her bangles. ಸ್ವಲ್ಪ little. ಜಾಗ place. ಅವರಿಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಜಾಗ ಕೊಡು. Give them little place. ಗೌರವ respect. ಅವರಿಗೆ ಗೌರವ ಕೊಡು. Give him respect or give them respect. ಅವರಿಗೆ it is a plural word but we can use for the singular person also if he is elder than you or your parents or they are in higher authority. Use avarige because it's a respectful word. I have put all the words here together. Let's read them once. ನನಗೆ me. ಹಣ್ಣು fruit. ಬೇಕು want. ತಿಂಡಿ snacks. ಒಂದು a or one. ಸೂಜಿ needle. ಸಕ್ಕರೆ sugar. ಅವನಿಗೆ to him. ಅವಳಿಗೆ to her. ಅವರಿಗೆ to them. ಬಾಳೆಹಣ್ಣು banana. ರಜೆ holiday. ನಾಳೆ tomorrow. ಬಟ್ಟೆ cloth. ಕೊಡು or ಕೊಡಿ give. ತರಕಾರಿ vegetables. ಮುತ್ತು kiss. ಹಣ money. ಬಳೆಗಳು bangles. ಬಳೆ bangle. ಸ್ವಲ್ಪ little. ಜಾಗ place. ಗೌರವ respect. That's all for today, friends. Thank you.